Owen. Davies. Chwarae'r triongla yn y tu yn ôl arwan. Williams groesiad sy'n gael drwy bleis dwi'n cam sefyll yn di mae o. Gorffor yn glinigol, ond gafodd y llyman godi gan Jake Smith, y dyfarnwr cynorthwyol ochr bella'r cae. Rybydd i Bae Cinmel. Gyfle ledu'r chwarae i Aaron Williams. Williams groesiad, mae'n ddifn iawn o dan y golwr. Y beniad yn taro traws. Solford oedd yno o bawb. Yr amddiffynwr canol i hangfa i'r ymwelwyr. Yr groesiad ddifn uchel gan Williams a Solford. Dylefod i sgorio, yn taro traws nath o. Sam Hart ar gic rydd, mae'n ddifn iawn o dan drwy'n y golwr sy'n dyrnu bel allan. Solford ar beniad, yr arbediad yw wirthiol wedyn. Gan y golwr James Roberts. Yn nadu hwnna, lanio yng nghefn y rwyd. Y gic rydd yn achosi problemau yn y cwrt 6. Bryn iawn i ffod. Dim ond tro cyntaf yno. Rwy Bae Colwyn ar y blaen. Williams, brosgamu lawr y dde. Groesiad i mewn tuag at y post yn y gosod. Ac yno, ar y cwrt 6. Oedd yr Aaron Williams arall. I roi Bae Colwyn ar y blaen, 12 munud o'r hanner cyntaf meddill. Nhw wedi curo a curo ar y drws. A trona, oedd Williams yn glinigol. Ethan Roberts yn penio allan. Dros i ysgwyd yn tuag at Conor Morris, yr ôl beniad. Yn disgyn y rhydd yn y cwrt Cosby. Os y gyfle Bae Cinmel, mae'n ergyd cawlin taro'n erbyn Sam Hart. Bae Cinmel yn ceisio gael gol. Cyn hanner amser yn wan, mae'n gyfle wrth ymosod i Bae Colwyn. Jordan Davies lawr y dde. Mewn o fo'r cwrt Cosby, llithro nath o. O mae'n gicor smotin. Yr dyfarnwr wedi penderfynu fyna drosedd. Dwi'n meddwl gan Ryan Roberts. Ond am llawer o chwaraewyr Bae Colwyn yn gofyn am gicor smotin. Davies. Yn pasio'r bel, yn hawdd i gornel isa rhwyd i ddyblu mantais y tîm cartra. Y golwr yn mynd un ffordd, Jordan Davies yn pasio'r bel y ffordd arall. Pas lai Iwnis Cagbo. Mae'n torri mewn i cwrt Cosby, thyn ni'n ôl i Robles, mae'n dair. A rwan, sa'ch chi'n meddwl bod ti'n os da ar Bae Cinmel. 2 gol o fewn munud. Louis Robles, yr ymosodwr arall, yn cael gol iddo fo hun. 3 ymosodwr wedi sgorio yn yr ar cynta. Tor calonus i Bae Cinmel. Bae Colwyn tair, Bae Cinmel dim. Ni'n braich i fyny gan y capten. Mewn i tuag at Robles yn dod i mewn, mae'n bel yn disgyn y rhydd i Nash. Mae'n cymryd gwiriad. Oedd ar Anthony Jones am gig gornel arall. Ond ochr mae'r cae tro yma. Ford, chwilio'r i ddau Aaron Williams, y cefn i Cawli. Gyffyrddiad gwych gan y cefnwr de. Geisiwm deibio i Cawli. Groesiad, mae'n un afyd tuag at y postyn pella. Robles arbeniad, Aaron Williams. O, sut ar y ddiar. Nath Williams ymudno taro'r targed o 3 llath. O'n deud bod o'n ymestyn. Golwr roed y pwysau arno fo. Yn goddormod Anni. Dylion fod yn gefn y rwyd am i ail gol o'r gêm. Nash. Chwilio'r iddau Cargbo, cyffyrddiad da gan Iwnis Cargbo'n taro roed ochr i ergyd. Roedd yn fleir fanna. Cargbo. Sam Hart ar gig gornel. Chodi fyny tuag at y milwr cwrt 6. Rhys Nash ond dod i mewn. James Owen a cyfle i tu nôl i mewn i'r cwrt Cosby. Dyn ni'n ôl i Maguna. Maguna, groesiad. Tuag at Jamie Cumming ar ddau eilydd yn cyfuno. I rwydo'r bedwaredd gol i Bae Colwyn. Groesiad da mewn gan Maguna. Jamie Cumming yn manteisio
Ar y foli, ddim gobaith i'r golwr. Maguna. Isaac Agbo, o'i frawd o'i flaen o. Derbyn y bel rwan, mewn i Max Maguna yn y cwrt Cosby. Maguna ar ergyd. Yr arbediad yn un dda gan James Roberts. Symudiad da gan Bae Colwyn lawr y chwith. Max Maguna, bron y sgor i gol gyntaf. I Bae Colwyn. Maguna gwneud y dda. Ergyd, mae gol o Dito gan Max Maguna. Yr eilydd ifanc, 2 ar 15 oed. Bachgen lleol, tyfu fyny efo'r clwb. Oedd ei dad o chwarae'r clwb, ei dad o dal e weithio'r clwb. A mae hwnna yn glincar gan Maguna.